Mba'eteko Chiqui. Tranquilo, pa. Mba'éicha nde rehecha la ñande jugador-kuérape, che ahecha chupekuéra omba'apo lo mitã kyre'ỹpe, pukápe, ha'ete ku ojeroviaitereíva ijehe lo mitã. Ha mba'éicha ohugárã hikuái ikatu hag̃uáicha ñagana umi chileno-pe. Pe rog̃uahẽre kuri primer día rojotopapa hendivekuéra péa la roñemongetave va'ekue en og̃uahẽgui peve ovy'a opuka oñoañuãmba hikuái ñemongeta. Kuehe oiko peteĩ asadito mbarete kuri ahí para no perder la costumbre. Ha chéro g̃uarã ndajakyhyjéi arã. Mba'e la ñakyhyjeteíta, ñandeichagua ndéi hikuái. Confirmántema equipo guaranípe, profe. No, pero opillapáta mate karai lente omaña, che. Pe hay chileno ahí. Che oĩ ave ilente. No, pe ipytã oreko ijajúre. Cambia al modo español. ¿Eh? Ha péa ko la moõ ikuaaséva kuri, ha ñande pilláta hikuái lo mismo.